Horlama protezleri ve kullanımı. Horlama protezi, horlama ve uyku apne hastalığı olan hastaların kullanabileceği ağız içi protezlerdir. Horlama protezi, alt çeneyi öne alarak hava yolunu genişleten, horlama ve apneyi kesen ağız içi aparatlardır. İyi bir kulak burun boğaz muayenesinden sonra cerrahi yapılamayan, ameliyat olmak istemeyen ya da ameliyattan fayda göremeyecek hastalarda rahatlıkla kullanılabilir. Yine aynı şekilde NSPAP maske kullanan hastalarda pip basıncını düşürebilmek için ağız içi protezlerden faydalanılabilir. Muayenehane koşullarında yaklaşık 10 dakika içinde hazırlanan oldukça etkili, ağrısız yeni bir yöntemdir.